Адӕмы иннӕ сӕрниз ма сӕ алфамблай быроны бын кӕй кӕны, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый та фылдӕр сӕхи аххос у. Ӕмӕ уӕд цыфӕнды хъаст куы кӕнай бӕрнон кусджытӕм ӕмӕ профилон службӕтӕм, уӕддӕр фыццаджыдӕр сыгъдӕгдзинадмӕ адӕймаг кӕса йӕхӕдӕг. Раст куы зӕгъӕм, уӕд Цӕгат Ирыстоны уымӕ уӕлдай цӕстдард цӕуы. Уый тыххӕй дзурынц куыд бынӕттон цӕрджытӕ, афтӕ хицауад дӕр йӕхӕдӕг. Хъуыддаг хорз у, фӕлӕ ӕфснайгӕ куыд кӕнӕм, бырон дӕр афтӕ кӕнӕм. Цал ӕмӕ цал хатты фенӕм социалон хуызты, куы иу ран бырондон саразынц, куы иннӕ ран. Ахӕм ӕвдисӕнтӕ алы районы дӕр ис. Махӕн дӕр сыл нӕ цӕст ӕрхӕцыд. Се ппӕты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд нӕ программӕйы рӕстӕг не сфаг уыдзӕн, фӕлӕ сӕ кӕцыдӕрты тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы зӕгъын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны кӕмттӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цыртдзӕвӕнтӕй хъӕздыг сты, уӕлдайдӕр та Дыгургомы. Уӕ кӕцы хъӕуы астӕу лӕууы ӕстӕсӕм ӕнусы кӕрон арӕзт гӕнах? Нӕ фыдӕлты царды ӕвдисӕнтӕй иу у. Туристтӕ ӕмӕ уазджытӕ ардӕм арӕх ӕрбацӕуынц, фӕлӕ историон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнӕн ис, уымӕн адӕм иухуызон аргъ нӕ кӕнынц. Нӕ фыдӕлты гӕнахӕй рауад бырондон. Уӕд ӕй тӕккӕ устурдӕр штрафовӕджы уой фӕккӕнинӕ. Фал ку нӕ фӕййинайдтайн, чи ракӕнӕн, хе нур мӕн ами ке фӕййидтон мӕхуӕдӕг стопроцентный уверенный адтӕн некӕми ес ами мусор. Нур ба дӕлӕ мӕхуӕдӕг ӕййинун ма аха, чи зӕгъгӕ хе уой дӕр нӕ зонун. Ходуйнаг ӕма аллайаг, фал ес уӕхӕн адӕмтӕмӕ барӕй кӕнунцӕ ӕви чи кӕнунцӕ, уой ба нӕ лӕдӕрун. Ивгъуыд аз бархионтӕ цыртдзӕвӕнмӕ базылдысты. Фӕсивӕд хъӕуы цӕрджытимӕ иумӕ гӕнах бафснайдтой. Афӕдз дӕр нӕма рацыд ӕмӕ та гӕнах алфамбылай быронӕй байдзаг. Хъӕуы администраци йӕхи тыхтӕй архайы, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бынӕттӕ бахъахъхъӕныныл, фӕлӕ сӕ бон алы адӕймаджы цур лӕууын дӕр нӕу. Алке ӕвӕджы куд фӕссагъӕс кӕнуй ма ахӕмӕн ӕз ескӕми ести ку рагӕлдзон, уӕд некӕми сбӕрӕг уодзӕй, зӕгъгӕ, фал минкъийгай-минкъийгай ба рауайуй ма ести ӕрӕмбурд ма сӕ. Ӕрӕмбурдӕн ма бафстайӕн, фал нин еци фӕсевӕд ба хъӕбӕр банхус кодтонцӕ, хъӕбӕр нин скӕдзос кодтонцӕ, нӕ рӕбунтӕ ма си Хуцау саразӕд. Уӕддӕр син фӕййарфитӕ кодтон, хе нур дӕр ма син арфӕ кӕнун нӕуӕгӕй бабӕй. Хъӕуы бырондӕттӕ дӕр ис. Цӕрджытӕ хауӕццӕгтӕ аласынӕн фидгӕ бакӕнынц. Уыцы лӕггад аслам нӕу, уӕлдайдӕр та ахӕм дард хъӕутӕй. Федун, цӕмӕй фӕлласа, уой туххӕй паддзах нин лӕварӕ нӕ ласуй. Фал денизӕрӕй ардиги уоламӕ берӕ гъӕутӕй. Уӕхъӕцӕ фӕсна уӕллаг коми уӕнгӕ берӕ гъӕутӕмӕ Абогъа хӕдзари никкӕлдзуни бӕсти рацӕуй ма цӕмӕй дӕлӕмӕ фӕлласай туххӕй ба ӕхсӕвӕрӕн тухтан атмӕ дӕр. Уӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр берӕ. Ма удта местный адӕймаги байзайуй рагъи. Цума е рагӕлста, е ницъцъумур кодта, е рагӕлста абухта. Еухан хабар дӕр си ес. Ӕрбацӕуггаг адӕн дӕр си фӕууй ма ӕхецӕн бабадтӕй ескӕми фӕббадтӕй, фӕкъампайни кодта, удта абухта рӕстӕ батумбул кодта ма сӕ никкӕлста ниууагъта ӕма бабӕй е дӕр бунӕттон лӕги фуд фӕцӕй. Еухан гъуддаг дӕр си ес. Бынӕттон цӕрджытӕ бӕлццӕтты дӕр нӕ аххосджын кӕнынц, фӕлӕ арӕх уазджыты фӕстӕ цӕугӕдоны былгӕрӕтты ӕмӕ хъӕуы уынгты бирӕ бырон баззайы. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕхи тыхтӕй зилынц гӕнахтӕм ӕмӕ мӕсгуытӕм, фӕлӕ курынц уазджытӕй, цӕмӕй ӕрдзыл аудой, сӕ фӕстӕ ӕфснайой. Уазиты Зӕлинӕ, Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Дедегкаты Сергей. Ахӕм хабӕрттӕ.